Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv kuj rov qab tuaj mus yos hav zoov dua na. Kuj rov qab tuaj mus yos hav zoov dua thiab tuaj txog ntawm tus dej ntawm no, kuj tuaj pom ib tsob txiv qhib ntawm no, nas kuj noj tsis tsawv thiab. Ib pliag saum no yuav zov seb ho puas muaj nas tua na. Kuj noj tsis tsawv thiab na. Ntawm no tsob txiv poob kiag rau ntawm ntug dej ntawm no xwb. Qhov no yog cov tawv txiv nas noj na. Txiv qhib tab sis nws kuj yog thwb txiv qhib no thiab xyov yog lub npe hu li cas thiab yom. Tuaj pom xwb ces tsis paub tias yog txiv qhib thiab xwb na. Xyov lub npe hu cas na, kuj noj txhais poob pawg lug hauv tej ntug dej li no thiab. Nas noj kawg thiab na. Nej ho caum caum saib mus seb ho puas lawv tua li cas thiab na. Qhov no yog nas tuaj ces nas tuaj taug tus nqaij xyoob no tuaj xwb na. Taug tus nqaij xyoob ntawm no tuaj xwb. Hla dej sab tid tuaj xwb na. Tsob txiv nyob sab dej sab tim no ces nas kuj hla dej sab tid tuaj thiab xwb. Ho sab tim no ces sab pem kuj yog hav kub hnyiab thiab xwb, nas tsis tshua tuaj na. Nej caum caum saib seb ho puas lawv tua na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv yog ib tug neeg nyiam laij hav zoov kawg nkaus li thiab. Kuj zov ib me pliag no thiab yog kuj tuaj ob peb tug thiab na. Tua laib ib tug rau tod lawm, mam li coj nej sawv daws nrog kuv khaws seb puas laib na. Pib cov nas ncuav xwb na, coob tsawv thiab. Tej zaum yeej yuav tua laib tus puav thiab hmo no. Ib leeg xwb ces thaij tsis pom tus nas thaum tuaj rau nej saib li na. Tsuas yog tias tua laib es mus khaws rau nej pom li no xwb yom. Ib leeg xwb ces thaij laib li no xwb na. Tsis pom thaum tus nas ciaj ciaj thiab es thaum nws tuaj noj lub txiv li. Tsuas yog tias tua laib es mam li mus thaij rau nej sawv daws saib li no xwb na. Nas ces tuaj sab tim no tuaj nkaus xwb na. Tuaj sab tim no tuaj, tuaj qhov qis no tuaj thiab. Nws ho hla lub ziav siab sab saud tuaj thiab. Yog ob peb leeg ces, yog ob leeg tej ntawd ces tej zaum kuj yuav thaij laib nas tuaj pom khav rau nej saib thiab, tab sis ib leeg xwb ces kuj thaij tsis pom thiab rau qhov tias kuj ho yuav tua thiab no thiab ces ho thaij tsis laib thiab na. Thaum tua lawm ces ho tuav tsis laib lub uas koob thaij mus pom tus nas lawm thiab. No ces kuj tua laib tus thib ob lawm thiab, poob rau tom no lawm, ho yuav mus khaws na. Nyob ntawm no na, poob kiag rau ntawm tej ntug dej xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov txiv qhib rev no nas noj kawg nkaus thiab na. Tuaj peb tug thiab tab sis kuj tua laib ob tug li no. Muaj ib co ces kuj ho tsis laib tua thiab. Muaj nas tsawv thiab na. Ho caum caum saib mus seb, tam sim no kuj tab tom tav caij nas tuaj thiab. Tej zaum kuj tseem yuav laib tua ntxiv thiab na. Tej no ces nyob kiag ntawm ntug dej xwb, tej pom dej no muaj ntses kawg nkaus thiab na, tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj puag nram qab deg nram no tuaj na. Tuaj txog qhov ntawm no ces tuaj pom tsob txiv ntawm no ces cia li zov tsob txiv ntawm no xwb na. Tuaj pom nas noj noj thiab ces cia li zov ntawm no xwb. Tsob txiv ces poob pawg lug tej no xwb na. Nej ho caum caum saib mus seb ho puas laib tua ntxiv na. Yeej thaij tsis laib thaum tua rau nej saib li na, tsuas yog tias khaws laib los li no rau nej pom xwb na. Tua laib tsawg tus los tsuas khaws laib los li no rau nej pom xwb. Tsam no ces kuj tab tom tav caij nas tuaj kawg nkaus li thiab ne. Tsam no ces kuj tua laib peb tug thiab na, kuj lig tsawv thiab, kuj tua laib peb tug thiab, kuj tab tom tua laib ib tug rau tom no lawm, tseem yuav mus khaws los ntxiv na. Nas kuj tuaj kawg nkaus thiab na. Tuaj laib peb tug li qhov sawv daws pom no thiab ne. Tuaj poob rau tom no lawm. Tuaj hauv av thiab tuaj saum nqaij xyoob tuaj nkaus xwb. Tej no yog xyoob pob tswm lam cum nrig xwb na, nyob kiag ntawm ntug dej xwb. Laib na, tus no ntsoog tag li lawm. Tua ze dhau, nas ncuav xwb ces tua ze ze xwb na. Nas ncuav xwb ces tua ze ze li xwb ces muaj tej tug ces ntsoog tas li thiab. Nas kuj tuaj coob kawg nkaus thiab na, tsoom phooj ywg sawv daws, nej caum caum saib mog na. Tej no ces nyob ntawm ntug dej kiag xwb ces yeej khaws los tso rau ntawm tej ntug dej li no xwb na, tawm txwv los yeej poob pawg lug ntawm tej ntug dej no thiab xwb. Tau laib peb tug li qhov nej pom no na. Kuj tseem tsis tau tsaus ntuj thiab, kuj tseem yuav zov ntxiv thiab na. Ces kuj lig tsawv thiab, nas kuj tuaj tsis tshua heev thiab na. Tua laib ib tug rau tom no ces yuav mus khaws tus tom no los ces tej zaum yuav los mus tsev thiab xwb. Ob hnub no ces tej nyuj tej twm tej kuj muaj muaj phab nyaj thiab ces tuaj saib nyuj saib twm ces tuaj mus yos hav zoov xwb na, kuj tsis yog tias yuav tuaj mus pw tom tej hav zoov es txhob txwm tuaj mus laij hav zoov na. No ces yog tuaj saib nyuj saib twm tej lam tuaj mus yos hav zoov tua nas ua si muab thaij rau nej sawv daws saib xwb. Rau qhov kuv mas kuv nyiam nyiam yos hav zoov thiab os, ces yog tuaj saib nyuj saib twm ib zaug no ces kuv yeej tuaj mus yos hav zoov ib hmo ob hmo li na. Yos hav zoov ib ob hmo li, tab sis yeej los pw ntawm tsev teb tsev qha xwb na. Ib leeg xwb ces tuaj mus saib tsiaj xwb ces kuj tsis tu luag pw tom hav zoov thiab. Ces tam sim no ces tua laib npaum no tus lawm, tua laib npaum li no tus. Mam sib ntsib dua na, lwm npaj mam coj nej nrog kuv tuaj mus tua nas dua na tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg nyiam laij hav zoov ib yam li kuv.